É kumre pessoal, boas hora, tudo dretu nada kabuli, nobidadi pa nhos. Exatamente, kau verde na boka mundu, la pa Japon dja dadu nobidadi ou dja dadu konta ma nu ten uns beldadi pa tera. Klaru, kual é? Un beleza ki nunka mas se akaba, se kual é? Aksana representa tera na Miss Internacional y ben representadu y e konsigi ganha titulu di Miss Internacional Áfrika. Aksana sta di parabéns, Cabo Verde sta di parabéns, nos beleza ta ta konkista mundu, nu ta ta marka distaki des forma y nhos sai kual é minis ki ten sonhu, vontadi di un dia representa Cabo Verde tanbe a altu nível, ka nhos dizisti di nhos sonhus, kontinua ta akredita pamodi Aksana dja sta la ta da prova y parabéns, susesu. International Africa and the award goes to Miss Cabo Verde. Our next continental queen, Miss.